Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьуда. И рубрикада чна къалурзава чи лезги хуьрер, лезги чилер, лезги хуьрерай акъатнавай кьегьал гадаяр, рушар. Къе чи кӀвализ мугьман хьанва офицерар. Заз мубарак ийиз атанва алукьзавай сувар, День защитников Отечества. Эминов Мугьуьдин Темирханович. Патав ацукьнавай адан юлдаш я Муфрижат Ямудиновна. А патахъ ацукьнавайди выпускник военной медицинской академии Бухсаев Шагьлар Бухсаевич. Адан ери-бине Мигра Къазмайрин хуьряй я, Докъузпаринский районди. Ада куьтягьна Ленинградда военно-медицинская академия куьтягьнавайди я имени Кирова. Хтана са кьадар йисара эвелдай кӀвалахна военный частара. Ахпа Советский Союз чкӀайла, экъечӀна системада. КӀвалахна и Министерство здравоохранения органра. Эхиримжи йисара кӀвалахна главный врач яз Докъузпаринский районда. Ам язва подполковник запаса. Мугьуьдин Темирхановични подполковник я запаса. Ибур зи ярар-дустар я, атанвай мугьмандиз цӀийи макьаз заз мубарак ийиз алукьзавай сувар. Чухсагъул квез, квез хуш къведа виридаз, чанар сагърай. Гьуьрметлу юлдашар, и 25 лагьай февралдиз 1918 йисуз арадиз акъатнавайди Советский армия, а вахтунда ам тир Российская рабоче-крестьянская, то есть рабоче-крестьянская Красная армия. Ахпа Красная армия хьана, ахпа Министерство обороны закрыли. И чи лезги хваяр гьа Красная армия арадиз акъатайла кьулухъ башламишайди я физ абурун жергейра къуллугъиз. Ватандин ЧӀехи дяве башламиш хьайила, уже офицерар яз къуллугъзавай Махмудов, Махмуд Абилова. Гуьгъуьниз адакай генерал хьана, Советская армия, командир дивизии хьана адакай. Кулиев Якьуб я хьана чаз Кулиевич, идан бине язва вичи Къурушрин хуьряй, Докъузпаринский районди. Махмуд Абилов язва, Махмуд Абилов язва и Къусарский районди, Къусарин хуьряй. И кьве генерал хьана чаз. И Дагъустанда авай маса халкьариз генералар Ватандин ЧӀехи дяведин авай туш. Чаз абур хьана. Гьадалай гъейри лезги хвайри командовать авуна дяведин вахтунда дивизийрал. Кьве командир дивизийни хьана чаз. Абур сад Махмуд Абилов генерал, садни Заманов Хаирбег Демирович. Заманов Хаирбег Демирович, адан бине язва Усурчай хуьряй, Докъузпаринский районди. И викӀегь хваяр хьана, зурба грамотный командирар хьана, еке пай кутунвайди я гъалиб хьун патал. Чи Советский Красный Армия гъалиб хьун патал Гитлер винел. Кулиев 1942 лагьай йисуз Сталинградский битвада хьана залан хер, хтахна Ташкентдиз, гьана госпиталда регьметдиз фена. И кьве стха абур дяве чкӀайла хтана чпи ийизвай къуллугъ давамар хъувурди. Лезги хвайрикай акъатна вад Герой Советского Союза Ватандин ЧӀехи дяведин вахтунда. Алай вахтундани лезги хвайри къуллугъзава и армияда. Лезгийриз 40-далай алатна генералар хьана. За бязибурун шикилар за квез исятда къалурда, вирибурун заз авач. И генераларни чи лезги халкьдиз гзаф авайди я, и амай халкьариз килигайла. Так, ингье килигин чна, инал Михаил Меликов, Михаил Алимович, им чи республикадин чӀехидан стха я. Ибурун дах авайди Алим Меликов лугьуз, гьам командир полка тир внутренний войскайрин, полковник тир. Ада кьве гадади генерал хьана. Сергей Алимович Меликов чи республикадин чӀехиди я, и Михаил Алимович Меликов. Я генерал я. Так, дальше. Гаджиев Тагир, им лётчик я. Командир дивизии хьанвайди я. Вуч бине, ата-бубаяр абурун ана Штулай я, ну, яшамиш Белижда хьанвайди, Белижда къизил медалда школа куьтягьнавайди, ахпа военный училище куьтягьнавайди, вири вадрал къизил медалда академия с отличием куьтягьнавайди. Джафаров Рамазан, генерал я пограничных войск, исятда чи председатель правительствадин заместитель я Дагъустандин. Хайрбеков Забит Сабирович, генерал-майор я. Им чи Сергей Алимович Меликов я, чи республикадин чӀехиди. Минафов Шагьабудин, Игит Шабанович, генерал-майор я, Ахцегьрин хуьряй я. Черкесов, генерал-майор. Балиев Фарид, генерал-майор. Набиев Рамсес, генерал-майор, им Ахтынский райондин Чепер хуьряй я. А икӀ са кьадар ава, вири 40 лагьана за чидай инсанар генеральский звание къачунвай Россиядин и Советский Союздин. Алай вахтундани чи лезги жегьилар чпин физва, гзафбур физва военный институтриз, а чкаяр куьтягьна, абуру жезва офицерар, и ана кьиле физвай военный операцияда Украинада, ана чи лезги гадайри иштиракзава, чпи пай кутазва гъалиб хьун патал Россия. Гила чна башламишда суалар гуз тамам мугьманриз. Мегьудин Темирханович, куьн шумуд лагьай йисуз хьайиди? Зун 1940 лагьай йисуз, 24 лагьай июлдиз. Так. ГьакӀ кхьена документра. Документра. Значит, гьакӀ язва. Документра чӀуру кхьич. Гьи хуьре хьанвай тир куьн? Сальян, село Сальян, Касумкентского района. Куьн? Дагестанская ССР. Дагестанская ССР. Абур четин йисар тир куьн хьанвай йисар. Эхь. Ахпа дявеяр башламишна. Четин, дар вахтар тир. А вахтар рикӀел аламани куьн? Ва а вахтар зи рикӀел аламач, вучиз лагьайтӀа зун лап гъвечӀи тир. Но чи дидейри, бубайри, чӀехи дидедин гафара, абуру лугьудайвал, чи хуьре халкьдиз каш гайи туш. Гьа чпивай жедайвал чӀехида. Куь дах? Чи дах председатель колхоза тир. БичӀивай жедайвал, гьукуматдин нормаярни, цӀуруд налогарни куз, халкьдиз каш ганач, бичӀивай жедайвал фу гана абуруз. Но патавай хуьрер, абуру ихтилатриз яб гайи вахтунда, Магьмуд хуьрелай, Ципикай, Хезер хуьрелай къведалда, чи предгорных районриз чна, гьана хъчара тваз, вергера тваз, ахпа къведалда, идакай аялриз гуда са гъуьр, са тӀимил кьван гъуьр це лугьуз. Гьабур гъуьр гана рахкурдалай чпивай авайдакай. Ну, шейда, рагьметлу бахтди ада, ну, зи диде, хайи диде, заз ван атайвал, лугьудайвал, зун хайиди хьайиди я, заз я шикил акур туш, я гьихьтинди чидачир. Квез шумуд авай вахар, стхаяр шумуд авай квез? Шу пуд стхани са вах, ахпа и гила хкана, ахпа хкай, адаз чи бахтдиз са рушни са гада хкана. Ну, чи Даха диде гьакӀ лугьудатӀани халкьди, за адаз Даха диде лугьуз, вучиз лагьайтӀа лап ахьтин регьимлу инсан тир, вуч масадакай хабар кьадай, жедани кьван кефи гъун тийидай, ахьтин вуч, кефи хьанач, ва вичин аялар хьиз, вичин аялар хьиз чаз килигиз хьана жедайвал. Ну, ам рагьметдиз фена, вучна? Аман рагьметдиз, рагьмет хьуй вичиз, рагьметдиз фена. Ахпа куьне лугьудайвал, ну, дуьзвиликай рахана хьайитӀа ман, къведалда дишегьлияр кӀвале гам туна, бес гам къачу квез са 2-3 кило къуьл це лугьуз. Дарвал гишинзавай. Недай авач, къведай чка авач, гьакӀ хьайила, ну, лугьуда вичи, за садавай са затӀ къачу, эгер за са 5-10 кило аваз хьайитӀа, гьадакай 1-2 кило гьабуруз гана рахкурдалда, абуру гамар къачур туш лугьуда. Вучиз лагьайтӀа ам эхир авай кӀвалах туш. Масадаз каш гана, гьадавай затӀ къачуна, ну, мусурманриз кутугай кӀвалах туш лугьуда. Вучиз лагьайтӀа чӀехи диде, и бахтдин диде, лап вуч, ну, урусдал верующий инсан тир, капар ийизвай, вири соблюдать ийизвай. Диндин рекье авай тир. ГьакӀ хьайила за масадай гьахьтин затӀ кутур туш чпик, ну, вири хуьруьнбур гьикӀ яшамиш жезвайтӀа, чун гьакӀ яшамиш жез хьана, ну, просто дарвал аваз гьахьтин. Ахпа школадиз куь школадиз, гьадиз, гьа, аниз, 48 лагьай йисуз первый классдиз фена, ана вот Сальянда. Сальянда. Ана шумуд лагьай классра авай куьн? Ана кьуд лагьай класс, начальный школа тир, кьуд лагьай классда. Ну, кьуд лагьай класс куьтягьайла, чун туна ана, вучиз лагьайтӀа ирид, ругуд, вад, ругуд, ирид лагьай класс муькуь СПИК авай тир. А СПИК-из фена кӀанзавай тир, чун гъвечӀибур тир, гьакӀ хьайила туна ана, са чӀехи хьурай лагьана, кьвед лагьай йисуз туна чун ана, кьуд лагьай классда. Ахпа са пад там хьайила, фиралана. Ахпа физвай куьн? Ахпа фена СПИК-из. СПИК-из уже пуд йисуз, вад, ругуд, ирид лагьай класс СПИК-а кӀелна. Гьа чка куьтягьайла ахпа фена Шихидхуьруьз. Шихидхуьре средний школа авай тир, муьжуьд, кӀуьд, 10 лагьай классар. Гьабур куьтягьна. Куьн гьар юкъуз? Гьар юкъуз, пакамахъ физ, нисинлай кьулухъ. Марф ава, жив ава, жив ава, кьежена, им ава, кьар ава, чимиз ава, кур ава. Тарсариз геж хьун. Исятда хьиз, исятда аялар, например, вот кӀан хьайитӀа физ кӀанзава, а вахтунда гьар са ада тарсуни жаваб гана кӀанда, вучиз атанвач лагьана. Ахьтин татунар школадиз, геж хьана, абур авачир. Зегьмет чӀугвадай муаллимри, муаллимар, действительно, абур аялрихъ, ну, рикӀ гудайбур тир, вучиз лагьайтӀа аквазма абур гьикӀ, ну, беспокоиться, аял школадиз атай вахтунда вуч хьана, ну, причина вуч хьанватӀа, гьикӀ хьанватӀа, гьахьтин, ну, муаллимар хъсанбур тир. Шагьлар Мусаевич, куьн шумуд лагьай йисуз хьайиди я? Зун 70-й годдиз. Куьн гьи хуьре хьанай? Муграй-Къазмайрин хуьре, а чӀавуз Ахтынский район тир, Ахтынский район, ну, исятда Къузбаринский район. А, куьн дах туш кӀвалахзавай тир? Дах, ну, чна буба лугьузва, гила муаллим тир, школада тарсар гузвайди. Гьи тарсар гузвай тир? Эхиримжи вахтара начальный классра. Так, русский языкар галаз. Диде туш кӀвалахзавай тир? Диде в основном кӀвале домохозяйка яз, ну, колхозница, колхоз кӀвалахар, гьахьтинбур, хуьруьн кӀвалахар. Школа, куьне гьа школа куьтягьна, яни? Шумуд йисуз куьтягьна? Муьжуьд йисан школа тир, Муграй-Къазмайрал алайди, 9, 10 лагьай классар чна Муграйрин школа, средний школа. Гьам шумуд йисуз куьтягьна? 88-й годдиз. 88-й. Вун чӀехи гада я, чӀехи я? Ваъ, зун гъвечӀи гада я. Виринлай гъвечӀи? Чун ругуд стха я, абурукай виридалай гъвечӀи зун я. Диде туш кӀвалахзавай? Диде домохозяйка, ну, кӀвалин кӀвалахар, колхоз кӀвалахрал физвай. Чудгъанзавай. Ам Муграй агъузни куьн гьар юкъуз физ хквезвай, яни? Ну, къачу-къачу физвай за, ана шумуд километр рехъ ава? Километр яна, где-то са 3 километр жезва са пата. Ну, вацӀ, кьулар, тик, абур ма ровно рехъ туш, жина вири, кьулар, тикар. Муьгьуьдин стхади лагьайвал, марф, муькуь авай тушни? Гьа, вучда гьава хьайитӀани. Рекье гьатзавай тир? Жив, кьвал, муртази авай туш, гьа хьайитӀани. А вахтунда аялри зегьмет чӀугвазвай, чирзавай, чирвилер Физзарядкани жезвай, школайиз, зверни фейила. КӀегьни жезвай. Чухсагъул жезва. Ахпа Мугьуьдин стха, квез куьтягьна куьне школа. Школа куьтягьдалди куь фикирда авай куь и военный училищедиз фидайди? Вач ахьтин. Ам гьикӀ атана фикирдиз куь? Вучиз армиядиз фенва, призываться армиядиз. Эвелда армиядиз фена, яни? Ахпа гьана сержантская школа ава, это Пермский крайда, ну, Пермская областьда, гьаниз призываться хьанва. Сержантская школада хьанва, ахпа са кьве вацра кӀелна, гьана начальник штаба, подполковник вара, да, верно. Ну, ана бес лагьана, давай, аниз училище, военное училище поступать хьухь. За сад лагьай вахтунда даже, ну, значит, эхь, я ваъ лагьанач адаз. Ахпа как вот по-отечески, вот, ну, а вахтунда абур офицерар вири участникар тир войны. Вот, сынок, говорит, я тебе посоветую, говорит, езжай, поступай в училище, учись. У тебя есть вот данные, вот, ну, солдат учён есть. Амай документар абур вири чпи гьазурна. Гьазурна, ракъурна Саратовдиз, Саратовское училищедиз. Ну, гьана ахкана абур экзаменар, ну, кӀелиз башламишна 60-м году, эхь, ну, 60 сентябре самое как бы приняли в училище по приказам, как курсант первого курса. В 63-м году закончил это училище. Хтана Пермдиз, ну, потом распределение. Даже тут сказать вот, что я учился хорошо, ну, средне учился. А зи фамилия... ЧӀал чизвани, урус чӀал чизвани? Урус чиз хьанва уже, ну. По алфавиту зи фамилия в нашей группе последняя, Эминов. Вири проходит, говорит, там куда, Коми, туда, туда, туда. Зун фена, ну, доложил, стою. Вот начальник учил, генерал Просянок был такой. А куда вы желаете? Я растерялся. Отличника только имеет право, который, ну, тогда красный не было диплома, так называемый, который закончил отлично. Они вот имели право там Москва, Киев, Питер, всё. А мне куда желают? Я постоял, я говорю, я служил вот там-то, за Краснокамской, Пермской области. Если можно туда. И так смотрел друг на друга. Хорошо, поезжайте. Поехал туда. Там немного тоже действительно во внутренних войсках, вот так вот, промышленная охрана особо важных объектов оборонного значения, командиром взвода. А через год получился, отделили всё это. Там во внутренних войсках есть по охране мест заключения, охрана особо важных объектов, сопровождение спецгрузов, сопровождение там гос, как-то ценности, вот, ну, много там разные направления там есть. Ну и меня вот опять вернули, туда попали в конвойные войска. И вот направили туда, в Ныроб. Шагьлар стха, куь рикӀе и сад лагьайди медицинский специальность, кьвед лагьайди вучни военный специальность. Амма школада кӀелзамаз квез кӀан хьанани кеспи тахьайтӀа, гьикӀ хьана кӀвалах? Школадиз амаз гьазур хьанвайди, уже муьжуьд лагьай классрилай башламишна. Куьне уже фикирзавай, фикирзавай духтур хьун. Ахпа виридани меслят къалурзавай военно-медицинская академия, хъсан вуз я, кьилин вуз я лугьуз, гьаниз вач лугьуз, гьахьтин ама. Ахпа фикӀад за вучзава лагьайла гъавурда туна, что военкоматдиз фена кӀанзава, Ахтынский военкоматдиз гана направление, ракъурна. Ну, гана экзаменар, акъудна, поступил. Школа куьне гьикӀ куьтягьна? ГьикӀ триметр куьтягьна? Школа заз вири вадар ава, аттестация, са кьуд ава русский языкдихъ. Медаль ганани квез? Медаль ганач, вучиз лагьайтӀа, ана русский языкдихъ кьуд аваз хьайила, медаль къвезвач лагьана. Ахпа Куьн фена кьилди фена куьн, вани документар гана? Кьилди фена, маса кас галаз физвай возможность родителриз авазни авачир, зун кӀелиз фирла кьуд стха студентар авай кӀвале. Абур гьина кӀелзавай стхайри? Москвада кӀелзавай, Курскиз кӀелзавай, Махачкъаладиз кӀелзавай. Ви институтра кӀелзавай? Институтра кӀелзавай студентар тир, бани муаллим я, муаллимдин зарплатадал кьуд студентдиз куьмек гана, зунни вад лагьай жезвай, вад лагьай студент техи, а чагъвена экъуьн, четин кӀвалах жезвай, гьакӀ хьайила, къахна Дербентдай Тегеран, Москва амавай тир поезд. Ну, пуд вагон тир ман поезд лагьайла, гихлидиз, гихлудиз физвай. Гьана къахна билетар хьанач чаз, пуд лагьай полказал акъахна хьанач чаз. Москвадиз кьадар. А, Москвадай Питердиз? Москвадай уже ана культурный тир, ана билетар, поездар, ана проблема авачир, ана. Издаказ фена, Красное Село лугьузвай чкадиз, Ленинград кьулаг. А чка жагъанваз ма фена? О, абур вири чаз гъавурда тунвай, военкоматдиз ферла вири объяснитьна. Инра Махачкъалара, Ахтынский райондиз, анра вирни медосмотрар, абурни вири проходить хьанвай. Экзаменар гьикӀ хьана куьне, гьи къиметрал хьана? Экзаменар за хгани вири вадрал. А чӀавуз авазни пара авай тир экзаменар, вад экзамен авай тир. Исятда мединститутра тӀимил ава. Ахпа чун пуд кас авай, курсдавайбурук, вири вадрал сдаватьа. Куь Дагъустанда тамам я, муькуь лагьана агъуз къиметар авунач. Ва, ва. Вуч къвезвай, гьи къимет къвезвай, а вахтара чна курсда чӀавуз, ма, национализм, чун сталкиваться хьанач, ахьтин. А кӀелдай преподавателар гьикӀ ийизвай? Сара амани авачир тафаватлувал, урус аял хьана, жи Дагъустан къвезвай къиметар язва, масад хьана, академиядин къене вири сад тир, сад хьтин. Шегьердиз акъужурла, гражданский формалаз фейила, ана башламишзавай милицайри инжиклуиз, абуру авазвай ахьтин кӀвалахар. Куьне гьи специальность хкяна? Ана акъужурла абур я, факультетар ава, второй, третий, четвёртый. Зун четвёртый факультет я, амма факультет подготовки врачей для военно-морского флота. За кӀелурзава гьам я, морякрин ама. А второй факультет, ама сухопутные войска я, третий факультет воздушная авиация. И авазва первый факультет, абур последипломное образование, военный врачар. Поступать хъжезва на 2, на 3 года гьаназ заново и как узкий специальность, там же, ну, повышение квалификации хьтин вопрос. Военный медицинская академия гьихьтин къиметрал куьтягьна? Ну, военно-медицинская академия, большинство вадар я, ну, кьударни авазва. Примерно 60% вадар, 40% кьудар. Хъсан я. Хъсан я. Мегьди дах, командир первыйди хтана куь пермский, командир взвода хьана, гьи посёлокда хьана куь? Посёлок Ухтын. Ухтын, ну, Мача, да? Мача. Это на реке Берёзовой? Са кьве йисалай гьа валайдиз фидай рекьяй. Берёзовая река, вон там. Са кьве йисалай чка агална, а кьве йисуз командир взвода хьана, яни? Командир взвода. Ана куь хтана? Хьана зун аниз, подожди, кьве йисуз ана кӀвалахна, ахпа и за командир роты, за командир взвода, за замполита, потому что командир роты пошёл, команды называли, там, замполитом батальона, замполит командиром роты, и командир взвода, второй командир взвода, замполитом в другую роту, перевели, а я остался один. Ну, там я, ну, мне старшина роты попался, старшина Павлов. Я у него много чего взял полезного. Это такой человек, если увидит солдат, где-то у него там порвано, всё другое, тут же берёт в свои кладовые, одевает его. Так вот. По два-три комплекта у него в запасе постоянно, чтобы солдат ходил чисто, аккуратно, подшито, одетый, там, вот много чего по хозяйственным вопросам у него взял там, потому что внутренние войска — это отдельная рота, там ты за всё отвечаешь. Куь шумуд йис тир а вахтунда? Ну, 23, 23. Мехъер авачир куьне? Ва, алик, мичӀи хьанвачир. 78 лагьай йисуз авурди я? 68 лагьай йисуз. Куьн шумуд йис я вахтунда? 68. Ну, нормально, ну. Амани мехъер, мехъерни гьикӀ хьана лагьай. Ну, тухуз саниз тухун. Ну, тухуз, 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 тухуз. Я, адал къведалди татӀа масабур авайди. Ну, саниз фена, дуьз лагьайтӀа, за, как будто рано ещё вот так, ну, ахпа, амма, оказывается, рагьметлу дах фена, ибуру бахтихъ, дахдихъ галаз раханва. Абуру дах Ямуди, Чагъан, Чагъан, Ямуди, знаменитый райондиз, райондиз вирида чизвайди. Агъа СтӀалдалай Ямудин дах, Чагъан чи. А, учил вот это. Ахпа. Ну, вообще, получилось так, что, ну, гила дедиз, бадиз ваъ лугьуз жедай туш, а ваъ лугьун тур жува, ну, рикӀ гатач, ну, гила и связь, амайдин са 10 йикъан вичи отпуск куьтягь жедалди. Ну, получился, может быть, судьба такая вот. Дах тяжело заболел. Сразу отвезли, там, Касумхуьрел тухвана, Касумхуьрелай Дербентдиз, лап, ну, пис ама. Фидай вахтунда вичивай тежез, тежез, рагьметлу Мирхо мад тир, ватӀа мад тир. Адаз лагьана мехъер тун рахкурмир. Ну, это, а вахтар гьакӀ тир, и вахтар, вот, тем более, в каком состоянии авайди. Ахпа лагьана алад СтӀалдал. Фена килигна, ну, вуч я, жегьил затӀни такунай, 10 лагьай класс куьтягьнавай ама. Гьа, гьикӀ я, вуч я, абуру чӀехи диде авай тир, са тари, там, регьимлу инсан тир. Квазва лагьана, къвез лагьана, заз ван къвез, ма, ата, рак ахъазма, къалтна что ли? Военный форма лагьана фидайла? Ништа, вуч лагьана. Лагьана. А, всё, военный форма сразу. Вуч лагьана. Лагьана. Аквазвани иблис лугьуз, алад акъуд мана, алад акъуд мана лугьуз. Аквазвани иблис экъечӀзавач лугьуз. Ну, эхь, эхь. Тан ахпа лагьана, гьикӀ я, рази хьана. Ана лагьана мехъерар. Тадиз, тадиз. Гьа вахтара и военный служить, авторитет авай тир. Эгер жегьилри военныйяр тиртӀа, рушар выбирать ийидайла гьабуруз амзай тир. Ну, хкядайла вел, ахьтин офицерар абур кӀанзавай тир. Ну, просто вун мехъер, вуна им тунана, зун хъфена, вучиз лагьайтӀа, за 15 хьана вун мехъер, ну, короче. Эхь, ма, вири, ахпа мехъерилай мехъерна вуна, пака юкъузва, муькуь юкъуз хтанани дах на больницада. Ту цӀикьвед лагьай уже мехъер хьана, может, ну, просто хъфена, шадвилелди за, да. Всё, вот так, вот так. Гьана гьа чӀавалай кьулухъди гилалди яшамиш жезва дах галаз. Кятда за гьадаз гьарада, кятда заз гьарада. Ну, чухваз, чна вичин хабар кьада къвезва. Гьуьжет бах. Гьихьтинди я ман? О, им высший инсан я. Можно. Ошибка хьанач ви, я? Да, с огромным. Нет, ну, уже 53 года. Кьведни чун яшамиш жез. Ну, гьикӀ лугьузва, ахьтин я акунатзава, да, чтобы... Ада хъсан хасиятар ибур лагьана заз. Хъсан, аккуратность, внимательность виридахъ. Ну, попробуй там не икӀ ам мирно. За иногда завай жеда маса ахьтин ама. Ага, ва, да сразу зун краскадиз гъида. И карна дуьз амунвач. Таб ийидач, чуьнуьх жедач. Ва, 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 саман куь. Ну, дишар, кумат а вахтунда дишар зати офицерар. А вахтар гьахьтинбур тир. Ва гучна гьахьтинди я, вичи природа гьахьтинди я, вичи. Значит, ахпа квез Урусатдиз акъвазна, квез мекьи чкаяр, бес заз чкаяр чиз хьи хъсандиз. Ахпа квез а чкаяр гьикӀ кьуна са, хъуьтуьн стаднани куьн, гатун стаднани? За лугьуда, иститӀа а вахтунда тахсир зидни хьана. Мекьи чка тир, артух за гьа кӀвалахал пакамахъ физ няни хквез, вахт хьанач. Им целый юкъуз, ада студа са кьве вацра чун гостиница хьана. Ахпа кӀвалер гана, кӀвализ хъфена, кӀвалер тӀа шу тадигал я кӀарас чини цӀай тваз чидай туш, я чувал чидай туш, вердиш жедалди сад-кьве варз хьана, ма четин я, чувствовал это, ну что ж делаешь. Ну, вахтар гьахьтинбур тир ман. Куьне кӀелна куьтягьна техникум, куь кӀелиз туна кьван кӀела, да? Это потом. Обещать за кӀелиз экономист, туна, экономист кӀелна за. Березникида шегьер авай, да, Березники. Березники, да. Хъсан я. Так что, вири хъсан я. Шагьлай стха, куьне куьтягьна медицинская академия, куьн ракъурна подводный военно-морской флот, Са йис аназ фена чун Ленинграддин научно-исследовательский институт скорой помощи имени Джанелидзе, са йис гьана хьана, гьана кӀвалахна. Военный скорой помощи, я? Ну, гьаназ как повышение квалификации после академии. Ахпа Кронштадт, ана подводный лодкайрал хьана. Ахпа ватандиз мукьваз хтун патал попросился на Каспийскую флотилию, из Астрахань, ахпа Махачкъала, Каспийск и так далее. Разные Вири шумуд йис участвовать. Военный служба. 10 йис. И 10 йисан къене къачуна подполковник, пуд офицерский звание къачуна внеочередной. Подполковник запаса. Да. Ахпа хтана куьне башламишна кӀвалахиз? 2002 годдилай хтанва, Усхучайдал. Хтана кӀвалахзава, и 2007 годдилай главврач яз кӀвалахзава. Мехъер мус лагьана куьне? Мехъер 92 годдиз. Уже ваз экъечӀнавай мад Министерство обороны системада. Ва, ва. Военный. Юлдашни хтана, ана куьн санал. Куьн шумуд аял ава исятда? Чаз ругуд аял ава. Ругуд аял. Вири чӀехи хьана, секин хьана, ма точно. ЧӀехи хьана, вири мехъерар авуна, кӀелна. Са аял школада амазма. Са хтулни хьана квез мубаракрай. Са хьи. Са хьи, вири аялар за жуван рекье хвенва, вири духтурар я. Вири духтурар я? Сад гъвечӀиди гьеле 10 класс амазма руш. Гьамани гьазур жезва духтурвилиз. Абур гьина кӀелна? Махачкъалада кӀелна? Ва, Махачкъалада чна садани кӀелна, Курскида кӀелна. Курскида государственный медицинский университет. Гьана кӀелзава, ахпа стхайрин аяларни чи ирид аял духтурар хьанва. Гьабурани садбуру гьана кӀелна, садбуру Москва, Сеченов кӀелна. Династия докторов. Династия. Эхир чан са 15 кас исятда духтурар хьанва. Куьне 15 йисуз кӀвалахна главврач я Дагестанский районда. Куьн ахпа Пермда гьиниз акъатна? Пермда 75 лагьай йисуз перевод гана Грузиядиз. Ана гьи должность хьана? Хьана командир батальона, перевод такой, обычно исятда ахьтин замена жеда гьар 10 йисалай, 10-15 йисалай перевод ийизва, масала, как будто я на севере перевели в Грузию, ещё хуже. Можно сказать, из тайги в кусты. Так, гьуьрметлу, гьана хьана, Грузияда хьана, до 80-го года, да? Да, до 80-го. Гьана командир батальона был. По перевод гана низ, ну, са шумудра обращаться хьайида командир дивизии, чтоб перевели меня. Короче, Мафрижат бахтизни къалурна. Тайгаяр, Тайгаяр, Тбилисияр, Азербайжанар, Бакуяр, эхирда Махачкъала. Всё равно жуван ватан гьакъи. И Мафрижат бахти, четинвилер гьихьтинбур я, ихьтин военный инсандиз, офицердиз, руьгьдиз фейила, юлдаш хьайила, четинвилер жезва бязи. Ну, абур уже эхна кӀанда гьахьтинбур ва моментар хьанва гьахьтинбурни. Учит. И командировкаяр сад лагьайди. Ина аниз, ана аниз, точно? Гьахьтин хьанва. Ну, четинвилер вири аялар гьада чӀехи авунвайди. Мазу пакамахъ няни хквезва. 15-даз хквезва. Пакамахъ. Вучиз лагьана, особенно северда авай къайда. Ан ихьтин кӀвалахар жезва, ахпа бязибуру юлдашрик эхиз, кӀвале къалар акъатзава, ахпа итимри, ну, это разное, особенно урусар абуру башламишна хъваз. Ахпа са арада ахпа чкӀана хъзава. Ну, ваз аквазвач нам и вуч я ада. Кьведни сабурлу хьун кӀанда, кьведни, итимни, пабни, кьведни. Ахпа четинвилер эхна кӀанзава. Всё равно военный жуван патав военный кас, военный жуван уьмуьрдин юлдаш хьайила, хъсан я, надёжный я, яни? Надёжный, да, самое главное, да, за гьа надёжность адан, да, вичи гзаф край зун вилик кутуна, сифте къалуриз, икӀ авун кӀанда лугьуз. Ну, как бы ам хьана зун, да. Ученик, ученица. Ну, Гила заз аквазва, командирский абур гумада вичи. Гумада, ам куьтягьда. Вердишкан команда. Лагьана кӀанда, и зи дуст Шихбала авайди, и Агъа СтӀалдал. Шихбала куьн са классда хьайиди. Са классда. За Шихбаладиз за хабар кьуна, Мугьружан бахт чпи са классда авай тир лагьана. А вахтунда виридалай хъсан кӀелзавай чиниз я классда. Хъсан акьуллу руш я за. Ну, гьавиляй кьисмет хьана офицердиз. Бес гьакӀ я, зи гьа вахтунда акатна вуна цу, акатнач лагьайла, ну, там рус ам хьана, мас мукьва провал хьана. Баллар дуьз ам тахьана, зун хкатна. Идалай за вав кӀелиз тада, раз у тебя желание есть, за вав кӀелиз тада. Хорошо, лагьана за. ГьакӀ лагьана чун гъил-гъиле кьуна фена. Вот так. Шагьлар, Шагьлар стха, куьн, заз чидайвал, заниматься, зун бизнесдал, малар хуьзва сан, точно? Хозяйство. Заз абур акуна чка, ахпа зун алай куь квараларай ихьтин скромный инсан я, квез хитарун кӀанзавачир, чна таким снимать ийидайла. За квез хайи юлдашар, и Шагьлар стха, ина таниш хьайиди стха. Зун абур хуьруьз фенвай фильм снимать ийиз. Рубрика чи, Лезги хуьрер, лезги чилер лугьуда. Ахпа и абур хуьре писатель авайди я, Къурбан Аким лагьана, народный писатель Республики Дагестан. Ам зи яр-дуст я, заз лагьана, и касдин патак обращаться хьана, ваз ада куьмек гуда. Ахпа за валда телефонрай рахана, ахпа чун туда-сюда хьана, жуван общий ша лагьайла, чун атайди. Гьанал авай инсанрихъ галаз, сабурухъ галаз рахайла, вири хъсан рахазва. Ну, квез хабар авачиз зун рахана, ну, абурухъ галаз. Вирида за ида ихьтин школадин отдельный корпус эцигна са аялар пеш жезвач, здание, отдельный корпус эцигна, куьтягьнани чка? Ну, почти куьтягьна. Ахпа и амбулаторный корпус эцигна, амбулаторный, врачебный амбулаторный корпус эцигна хъсан. Детский сад, эцигна кӀвалахзава детский сад, спортивный зал. Ахпа плавательный бассейн. Плавательный бассейн, бассейнар. И кӀвалахар вичи государстводин куьмек галачиз, вичи пулунихъди, вичи харжидалди эцигна, и гахкана гьукуматдиз, им зи халкьдиз хьуй лагьана. Абур дуьз гафар я, точно? Дуьз я, дуьз гафар я, ам са зи пул ваъ, жи Бухсаеван семьяди. А, вири, вири стхайрин, Москвада авай стхаярни ава, гьабурни, гьабурни чпин магазинар, гьабур бизнесмен. Гьабурун куьмекни квана. Ну, зун основной организатор, ихьтин хуьре авай, хуьре авай, гьана ялзавай, амзавай кас жув я. Еке хозяйство ава чаз, малар хуьзва, мясное направление, чӀижер ава и так далее, ихьтин. Чун атана хъфизвай тир, чун куьтягьна чи кӀвалах хъфизвай, чун хъаначир. Хъша кӀвализ, хтана кӀвализ хъсан, юлдаш хъсан гостеприимный. Хтана кӀвализ чун тӀуьн хъун затӀ гана. Ахпа ихтияр гана чаз хъфидай. Чухсагъул квез, чан сагъ хьуй. Сагъ хьуй. Мад вахт хьайила. Заз аквазва, нормальный инсан тир. Заз чизва бязибур мумкин квез, бязибур пехилни хьун мумкин я. КӀвалахар за инсанрал пехилни ийизвайди. Куьне абуруз внимание гумир кван. Заз чиз квез чи куь жемят, куь халкь кӀанзавайди, чӀугунвай зегьметар халкь патал чӀугунвайди. Куьне а кӀвалах давамар хъия, абуруз внимание гумир. Абур чпиз вуч кӀантӀани хьурай. Кьилел Аллагьдилай, Аллагьдиз аквазвайди вуж ихьтин деда. Сагъ хьуй. Сагърай куьн, куь чан сагъ хьуй, Аллагь. Сагъ хьуй. Куьне, куь гадаяр, кьве гада ава квез, точно? Абур кьведни военный. Шагьид уже пенсияда ава, подполковник. Пенсионер я, РучӀид майор, исятда куьмек гузва абуруз, Россиядин армиядиз авана, Украинада ава. Ну, чи гажедайвал кьиле тухузмач вичи. Бубадин ам рехъ давамарзава. Куь патав вуж гайисайтӀа Махачкъалада? Зи патав зи юлдашни гала. Самый. Руш, гьа, къуншидал яшамиш жезва вичин хизан галаз. Постоянно анал или хтул къведа, или руш къведа, ну, развлекает нас. А так, вдвоём. Ну, абур гьар йисуз хквезвайтӀа, гила я абур куьтягь жедалда штадым чидач, ахъайдани ахъайдач, ма муькуь чӀехи гада гьар йисуз хквез, вичи гажедай куьмекар ийиз, там ремонт хьана, ихьтин маса куьмек ийиз, физвайди я. Ну, хъсан, сагъвал, бахтлу хьурай. Им зи уьмуьрдин юлдаш я, Гуьлагъа Агаевна. Гуьлагъа Агаевна лагьа, кьетӀен военный инсанри вуч ваз хуш я, вуч пис акуна. Вот. Захъ чахъ галаз. Сад лагьайди, атанвай зи стхаяр, офицерар, зун шад я квез атунал къе. Квез алукьзавай сувар мубаракрай. Куь чанар сагърай, куь балаяр сагърай, я Аллагь, дуьнья ислягь хьуй. Гьамиша шадвилелди фейи вахтар хъсан, ашкъидин рикӀел хкведай яргъал уьмуьр гурай квез. Амин. Кьвед лагьайди, заз чизва, Шагьлар духтур, чабур кӀвале хьайиди я, фейиди я, Мигра Къазмайрал. Хъсан хизан авайди я, юлдаш хъсан, гзаф внимательный, хъсан, вичи кьадай юлдашни галаз. Хизанни хъсан, бахтлу хьурай генани, стха. Сагърай. Муьгьуьддин стхадикай рахайтӀа, чун Пермский крайдиз фейи вахтунда, чун са шумуд посёлокдихъ служить ийиз ама, эхиримжи начальник тир посёлокдиз акъатайла начальник яз, гьана виликдай авай инсанар амазма, ам гилани. Чун фейи йикъалай кьулухъди Эминов, Эминов. Вуч авуртӀани, Эминов так сказал, Эминов так сделал, второй Эминов, он тоже был лезгином, этот был лезгин, постоянно Эминовар рикӀел къвезвай тир. Гьам Муьгьуьддин стха, Муфрижат бах, чӀехи бахт я, куьне къазанмишвай девлет. Чаз куьн чизвай тушир, чаз квез чун чизвай тушир, чаз даже лезгияр лагьайла, чидач ихьтин лезгияр гьинавайди чизвачир. Постоянно куьн халкьдин рикӀел алай, как порядочный инсанар яз, хъсан инсанар яз, чӀуру гафуни ван за садани гьа урусрин сивяй акъатнач. Гьамиша куь тариф ийизвай, гьи вахт хьайитӀани, рикӀел алайбур тир, комбатар гзаф жезвайди я, командирар, чуьлуьран хьана вири чиз заз. Ну, куьн виридалай хъсан образцовый командир яз къалурзавай гьабуру. Аллагьди хуьй куьн, я Аллагь, яргъал уьмуьрар гурай квез виридаз, чан сагъвал гурай, дуьнья ислягь хьуй, авай балаяр, дявеяр авайбур вири сагъ-саламат хьана. Вучиз исятда офицеррин сувар я, я Аллагь. Гъалиб хьана, ислягьвилелди хтана чи гьукумат сагърай, я Аллагь, чи Дагъустан генани бахтлу хьурай, берекат хьурай. Четинвилерди гьихьтин жезвайди? Юлдаш хьайила офицеррин, абурун. Четинвилерикай рахадаркай авай туш, гзаф четин жезвайди я, тем более ана северный крайда. И хъсан, вичин ашкъи кӀвалахзавай офицерар, командирар хьайила, юлдашриз гзаф четин жеда. Вучиз лагьайтӀа, ам вуч я, са кьуд йисуз хьана чун са чкада, кьуд йисалай чун маса чкадиз перевод авуна. Яни шейэр лугьуз перевод хьана хъфиз вуч я. Вуна гьа шейэр кӀватӀна кӀанда, им кӀвалах авай куьне физ, ксудал хквезвайди я, са шейни указать авач. Вуна гьа шейэр кӀватӀна кӀанзава вири. На абур машинриз яна хутахна, хутахна, это, йиф жеда абур хкведалди, хкидалдини, гадарна кӀвалин юкьвал, мад физвай кӀвалахал. На мад абур разборка хъия, кӀвалер туькӀуьр хъия, мад гьада агакьдалди, таниш вердиш жедалди, гьа дарама гвай квартирадихъ, масаниз перевод яз. Постоянно жув дишегьли кӀанзава мун кӀвале хъсандиз. Итимвал гьам военный инсан я, куьне хъфизвайди я, къулан фериз хквезвайди я. ХтайтӀани, особенно чӀехи къуллугърал алайла, гзаф четин. Йифиз постоянно телефон хьана кӀанзава, авайди ихьтин телефонар авай тушир, прямой ихьтин государственный телефонар авай тир, там та-та-та зенг ийизвай. Сад мекьи хьанвайди, сад хъванвайди, сад атӀа больницадиз тухвана кӀанзавайди, сад яд муркӀад кьунвайди, сад гьар жуьредин абур жеда. Круглосуточно кӀвалахдайла юлдашди жуван гьадахъ галаз вири адан жезмиш жезвай са кӀвале авахьир аквазваз. Аяларни кваз къарагънач, вири переживать ийидай тир. Сад начагъ хьана хьайитӀа больницадиз тухвана кӀанзава. Ам агакьнани, машин агакьнани. Чун вири до утра югъ жедалди ацукьдай тир, гьа кӀвалахар дуьз хьанатӀа акваз. Вучиз лагьайтӀа гьахьтин кӀвалахар, ну, къуллугъ гьахьтин тир. Четинвилер, регьятвилерни вучиз, регьятвалди чаз садазни авай тушир, четинвилер гзаф жезвайди. Ну, эхна кӀанзава, дишегьлидилай гзаф аслу я кӀвалин кӀвалах, кӀвалин положение, къуллугъдал хьайила къуллугъарни, итим къецелай хтайла, кӀвализ хтана кӀанзава, вичи ашкъидиди кӀвале ожидать ийизвай кас авайди, кӀвале уют авайди, порядок авайди. Любой вахтунда А так комиссия жезва, яр-дуст жезва, свободно хана рак хкведайвал. ГьакӀ хьана кӀанзава дишегьли кӀвале. ЧетинзаватӀани, эхна кӀанзава, авуна кӀанзава вири кӀвалахар, жедайвал. Так, гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, зун посёлок Валай, Пермский край, Чердынский район, гьана служить авурди я. Зун фидалди, гьана командир батальона хьанвай тир и Муьгьуьдин стхадикай. Ахпа заз гьаниз фенмазни, и юлдаш лагьана, Эминов фамилия, им авторитет тир а вахтунда, им вуч амай тушир, вуч хьана тир, вуч Грузияда ана акудавай. Перевод хьана. Гьада гьа вахтунда, вуч командир батальон тир вахтунда, ахьтин героический са подвиг авунда. Эгер гьа кӀвалах вилик пад кьуначиртӀа, ма ана кӀаникӀар са, еке. Дустар гъиле гьа са яракьар. Гьабуру ишлемишда, ну, еке зурбабур акъатда. Ида гьа ситуация оценить авуна, верное решение кьабулна, короче, секинарна. Гьабур секин хьана, всё, сагъ-саламат амукьна инсанар. Солдатар, гьана валми. И вольнонаёмный составар, абур вири сагъ-саламат. Гьавиляй адаз еке авторитет авай внутренний войскайра, посёлокда, им халис Муьгьуьдин дах, лезги характер авай викӀегь хва я. Сагърай Муьгьуьдин дах, и къвалав гвай муфлижат бахтни галаз. Ахпа и Урусат куьне, Урусатра служить авуна. Урусат, урусар гьихьтин халкь я? Вот са пример гъидани? Коротко. Коротко. Къвезва адан прапорщик тир офицерди, юлдаш. Вот ада хъвазва, миза гатазва, гьаразва, сада верно лугьузва, мад за хъийидач, мад къвен хъи, мад жалоба къвезва. Зун за тада вахтунда вернана, жаханани, эдлай сеферда юшки стоил, да, са прапорщик авай. Зун са пуд суткада ацукьарна ма. Посидели немного. Арестовал. Пока я куда атана паб, бес вуна вучиз ацукьарна? Вичер за ганвай. Вичер за ганвай, зун за икӀ я, икӀ я, икӀ. Зун ацукьарна, вучиз, зун ядан. Белки са кӀус гьакьван къведа жеда. Ва ма ахъа, ма ахчу, вуч. Гьадалай гуьгъуьна, ну, верид лугьуз, лугьуз жеда, лугьуз ийизва ма, так нельзя, позор, форма, всё другое, там, всё, что положено. Но наказывать, гьам зун бесра, садра наказывать авун бесра мад хъийидач. Так, урус халкь ахьтин честный халкь. Так, аквада патахъай, эхь, абурукай нигагь хъсандиз акахьна, чир хьана, вуч затӀ ятӀа, гьихьтинди ятӀа, всё уважать надо. Это уже они преданы. Справедливость, я говорю, справедливость, всё прошло. Ну, вот, есть, есть. Можем надеяться на это. Заз понижение хьайи туш, по должности зун амиш виниз кашхьайди ма. Са вахтундани заз и должность це лугьуз, ина зун ракъур лугьуз хьайи туш ма. Заз жувазни хабарни авачиз, эверни чӀехида лугьузвайди, фидик кӀвалахда, ваъ лугьуз жедай туш, ваъ икӀ лугьуда. Да, бязи вахтара заз чӀехи должностар акурла, начальник объединения жедайла, заз кичӀезва, вдруг я не справлюсь, вдруг кӀвалах алакь тун жувал, кӀвалах лилияни хьайиди вахт, виляй аватиз чизва заз ма. Гена виляй аватна чаз, Россияди кьвед лагьай чка кьуна заз. Звание полковника гана вахтунда, ахпа поддержка хьана за руководствода. Хо патаз исятда поддержка авайди, исятда зенгер ийизвайди, день рождения, сувар хьайила. Зи алакъа гилан гьа урус халкьдихъ галаз мад. Урус халкь хъсан халкь я, честный халкь я, справедливый халкь я. Вун честный хьайила, зун депутатвилиз хкажайди абур. Тайное голосование, зун ава пуд урусни, кьуд кас авач. Сад тухузвайди депутат. А урусри гана сес. Начальник тир зун, зак хкун. Обычно начальник дакӀан жеда инсандиз. Ахпа зак депутатвилин гьа книжка за хуьзвайди, память яз, депутатская книжка. Чухсагъул квез. Зун гзаф шад хьана. Куьн мугьман хьана, са кьил чӀугуна зал. Чухсагъул, Муьгьуьдин дах. Шагьлар стха квез. Сагъ хьуй, Максуд. Муьгьуьжет бах квез, чухсагъул. Здоровый. Ахпа за тӀалабда Вагиф, чи операторди тӀалабда, и чи лезги халкь мубарак хьуй, вун патал Кериман, Керим Камилов, Камил, чи лезгинский певец Рамзин, Имет гада, зи двоюродный брат я. Ам рагьметдиз фена, ну, ад манияр амазма, яб гуз халкьари, и популярный. гьевес тир ама. Гьадан манияр кутуна са концерт кьадра чи интервьюдилай гуьгъуьниз. Сагърай куьн. Инсандихъ вичихъ вичин рикӀ ава, гьар са рикӀе вичиз масан цуьк ава. Гьар инсандихъ вичихъ вичин рикӀ ава, гьар са рикӀе вичиз масан цуьк ава. Захъ лагьайтӀа, зи бубуйрин ник ава, аман минет гуьрмир зи бубудихъ. Захъ лагьайтӀа, зи бубуйрин ник ава, аман минет гуьрмир зи бубудихъ. Мулди цуьквер, къизил гуьлер ваз гурай, алван цуьквер, вири берер ваз гурай. Санжар, михек, нуькӀре вилер ваз гурай, аман минет гуьрмир зи бубудихъ. Мулди цуьквер, къизил гуьлер ваз гурай, алван цуьквер, вири берер ваз гурай. Санжар, михек, нуькӀре вилер ваз гурай, аман минет гуьрмир зи бубудихъ. Такабурлу къацу векьин арада, яру бубу пек туькӀуьр хьиз аквада. Такабурлу къацу векьин арада, яру бубу пек туькӀуьр хьиз аквада. Ихтибариз жедач завай чарада, аман минет гуьрмир зи бубудихъ. Ихтибариз жедач завай чарада, аман минет гуьрмир зи бубудихъ. Мулди цуьквер, къизил гуьлер ваз гурай, алван цуьквер, вири берер ваз гурай. Санжар, михек, нуькӀре вилер ваз гурай, аман минет гуьрмир зи бубудихъ. Мулди цуьквер, къизил гуьлер ваз гурай, алван цуьквер, вири берер ваз гурай. Санжар, михек, нуькӀре вилер ваз гурай, аман минет гуьрмир зи бубудихъ. Мулди цуьквер, къизил гуьлер, и дуьньяда авай ван цуьквер, вири ваз гурай, аман минет гуьрмир заз авай са бубудихъ. Чин кӀаникна чӀурал къат хьиз, им Куьредин шегьер я ни. кӀватӀ хьиз, им Куьредин шегьер я ни. Акунамаз кӀан хьана заз, я руш, ви чан шекер я ни. Акунамаз кӀан хьана заз, я руш, ви чан шекер я ни. Шекер я ни, шекер я ни, я руш, ви чан шекер я ни, шекер я ни, шекер я ни, я руш, ви чан шекер я ни. Заз яр ава, яргъар ава, чи арада дагълар ава. Заз яр ава, яргъар ава, чи арада дагълар ава. Дагълар къакъуд я садалла, заз лугьуда гафар ава. Дагълар къакъуд я садалла, заз лугьуда гафар ава. Гафар ава, гафар ава, заз лугьуда гафар ава, гафар ава, гафар ава, заз лугьуда гафар ава. Гафар ава, гафар ава, заз лугьуда гафар ава, гафар ава, гафар ава, заз лугьуда гафар ава. Гафар ава, гафар ава, заз лугьуда гафар ава, гафар ава, гафар ава, заз лугьуда гафар ава. Гагь варз гъиле, гагь рагъ гъиле, акуна са бахт тушни чиле. Гагь варз гъиле, гагь рагъ гъиле, акуна са бахт тушни чиле. И дуьньядин гуьрчег виле ашукь жеда, вилер кӀандай ашукь жеда, вилер кӀандай. И дуьньядин гуьрчег виле ашукь жеда, вилер кӀандай ашукь жеда, вилер кӀандай. туш ам, садаватдин тахтун ийизва, каш жеда цӀилер кӀанда, хкаж жеда цӀилер кӀанда, садаватдин тахтун ийизва, хкаж жеда цӀилер кӀанда, хкаж жеда цӀилер кӀанда. Зун дагълара къе къвез гьава, зун дагълара къе къвез гьава, жейран фейи ши гъилчириз, жейран фейи ши гъилчириз. Заз гьар рушаз чар кхьенва, адан рикӀин фикир чириз. Заз гьар рушаз чар кхьенва, адан рикӀин фикир чириз. Вун заз тагур дидевай туш, вун заз тагур дидевай туш, накьил хурай тамир я руш, накьил хурай тамир я руш. Зун акурла наз маса гуз, наз зи кефи хамир я руш. Зун акурла наз маса гуз, наз зи кефи хамир я руш. Бахчада ава илидин тӀал, бахчада ава илидин тӀал, на чи бахча серинарна, на чи бахча серинарна. Са гаф кьуна къваз тахьаяр, на зи дердер деринарна. hayat, nasıl derdim derinlerle. Са гаф къуллар вацӀа hayat, nasıl derdim derinlerle. Са гаф къуллар вацӀа hayat, nasıl derdim derinlerle.